Nqes kiag qhov no tom lawm los ob lub tsheb lawm qab ces qoob tiag tiag li ob lub tsheb lawm qab. Npaj txhuv tawm no thov lawm ne. Nyob puag saum no, saum lub roob fab saum no. Pais ub sib tw na. Tsam no twb 10 moos tawm twb txog 11 moos. Peb yuav tsis tau nrog lawv pais na, rau qhov tias tag kis no tuaj pem tsev tuaj lawv tias kom tuaj 6 moos kom tau tawm na ces peb tsis tau noj tshais. Tos lawv pais peb noj me ntsis tshais rau peb lawv qab. Los lub tsheb lawv qab los cas txawj tuaj thiab. Qoob tiag tiag. Kuv ces khau twb tu peb txhais. Tuaj saib lawv lub zos liaj, zos pem lawv Hmoob los ces lub zos liaj, lub nplog ces npab nas. Npab nas, me khaub me pas na. Npab nas phav laib na. Cab nyuam nyuj mus. No ces tib pluag. 5 lab 9. Dhia dej. Nce roob xwb. Lawv tus faim dej no mas lawv ua tau laj iaj tiag tiag. No yog lawv qhoos kas tuaj ua na, lawv qhoos kas nom tswv tuaj ua. Tab sis ib lub xyoo no ces nom tswv tuaj sau se nyiaj ib lwm. No yog lub aj lawv ua tauv kom cov txo av los nyob rau. Nom tswv ua rau lawv ces seb tsawg yim tsawg yim ces sib sau nyiaj. Ib xyoos no them ib zaug, ib xyoos them ib zaug. Lawv zos Npab Nas. Puag saum ib co ces twb pib nce, puag tim liaj tim puag saum. Tuaj peb lub tsheb lawv qab tuaj txog. Cov no yog cov poj niam. Cov ev dej. Nce roob no kom kawg nkaus puag saum. Loj heev, loj heev neb ob leeg, loj heev neb ob leeg kwv los. Tsis nqa hnab li as. Nyias mus nyias, cov tsheb ces ntiav pawg lug tim no tuaj plaub lub tsheb lawm. Nce pawg lug, nce coob coob puag pem no. Tsis pom qhav li. Tuaj mus nce lub roob no, sib tw nce pawg lug rau puag pem. Ib co tseem txog pem no. Coob kawg li, hnub no tuaj plaub lub tsheb nkaus ces coob kawg nkaus li, cov kwv tij coob kawg thiab, cov nkauj muam pog yawg, cov yawm yij, cov tub cov nyab, cov xeeb ntxwv, xeeb leej xeeb ntxwv, coob coob ces tuaj ntau ntau lub tsheb. Peb tseem ho tuaj ntxiv thiab ces ho yog coob coob. Lawv cab nyuaj txog qhov pem kwj ha pem nyuaj mus nyob tsis nyuaj. Cab tus nyuj pem kwj ha no. Rau leej cab nyuj, nyuj tsis kam. Lawv coj nyuj mus ntawm pem no ces nyuj mam dhia dhia. Nyuj tsis kam mus. Ib co ces pais saum no. No tuaj coob tiag tiag na. Lawv es plaub leeg rub hais ib tug thawb pob tw. Lawv plaub leeg rub, tsib leeg rub ib tug thawb pob tw. Cov ncej lawv kaw loj loj tas ces. Kwv daim phiaj zeb sau lub npe. Hnyav tsis hnyav txog nram no. Hnyav tas tas. Kwv daim phiaj zeb. Phiaj zeb sau npe thiab sau xyoo, sau xyoo yug xyoo tuag xyoo sau npe. Hnyav tas tas sib hloov kwv. Thaum ub cov laus xyov cas, thaum ub xyov cas cov laus nyiam pheej nyiam faus deb deb tiag. Cov ub laus thaud ntawd mas tuag mas kwv nkaus na, twb tsis muaj tsheb thauj li cas no. Kwv nkaus mas kwv nce roob mas kwv faus nto faus tsheej ib ob lub roob. Npab nas, roob hav zoo tshaj plaws. Tab sis mas lawv muab ua tej zaub nyuj tag. Zos Npab Nas no yog ib lub zos muaj liaj ntau tshaj plaws. Cov Hmoob lawv nyob rau lub zos no ces ua liaj xab phob lawv tsis laib ua teb, ua liaj nkaus. Peb tuaj puag nram lub kwj ha nram tuaj, peb raws puag nram kwj ha puag nram tuaj, tuaj nres tsheb rau puag tim no. Nyuj tsis kam mus li. Nce puag saum lub roob puag saum. Ces puag nram tuaj, saum ntuj zus tuaj. Puag nram cov liaj na, puag nram qab liaj tuaj. Tsis neeg nto tas, tshawv nyuj nyuj tsis kam mus li. Rub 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 rub, nyuj mob laug tas. Nej muab khi tes khi taw nej kwv tuaj leeg tog xwb. Nej tsis kam pais os. Muab nyuj rub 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 rub, muab khi tes khi taw kwv xwb lawm nej cab tsis laib na. Rau xwb pw rau xwb, ev ib tug ev ib pliag ib tug ho ev xwb. Mob sab tes khuam nkaus xwb pw. Thawb nyuj nyuj tsis kam mus hlo. Thawb kom nyuj rov tav. Nyuj cov rov tav xwb. Ib tug rub ko tw ho ib tug thawb tav, ho plaub leeg rub nkaus. Xav luag tiag. Pab yawg ces qaum lw. Pab cab mas. Cab nws thiaj li. Pab yawg cab nyuj cab ntawd xwb, keej cab nyuj li. Deb pem tso lawv qab na, tug ntob tod tug sab tod. Mus lem ces nplawg rau ces pais pem lawm ces pais nws los tod nplawg rau. Tuav hlua lawv qab txhob ua ntawd. Cov nyuj tsis tau cab dua mas txhob rub, rub ces yig yig. Pab yawg mas thiaj li yog cab nyuj. Lawv cab yuav ntog tiag lauj. Cov ib ob peb no. Nyuj tsis kam pais kev tiag tiag li os. Nyuj mas tseem tseem tsis kam pais kev tiag tiag. Rub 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 ntau plaws. Nyuj tsis kam tuaj saum no li. Tsib rau leej cab nyuj. Tus txiv tsev thiab tus kwv nkawd kwv nce tuaj txog. Ntxhais ces nyob sab tod, laj kab sab tod, lawv luaj luaj sab tod. Tog yuav tuaj nyob saum no los xyuas yam dhau, saum no tiag. Teb chaws Mab Nas no lub cov roob tiag tiag, tus tus. Sab no. Tso kiag pem ntxa mus ua kiag pem ntxa. Sab ntawd mas tais tshuj nkev tshuj nkev na, tais sab tais nyuam no tsis ntau. Cov ntxa nyob rau tom no lawv tsis kam luaj koog tom cov ntxa no thiab, lawv yuav tseg koog. Muaj ntxa tom no lawv tsis kam luaj. Dej hnab no sab ntawd nkaus. Noj xov pos. Kwv phiaj zeb tuaj. Nkag tag nrho pem no. Sab tom no ho lawv luaj, seb lawv luaj zoo cas, luaj li cas ntxa puas tseem zoo no. Yawg no ces yog tus los Suav teb los, ntshe ntev dhau los ntshe ntxa tiag tag. Ntxa, ntxa nyob kiag, nyob kiag qhov su su na. Ntxa qhov su zoo. Tus tub ntxawg yog tus hnav tsho daj daj noob kaus mom ntsuab na, tshuav tib tug tub ntawd. Ntawd ces yog wb tus yawm yij, tus yawm yij txiv. Lawv tuaj phom ceeb toom rau leej txiv ces lawv tuaj tsa me toj. Ntev ntev, ntxa twb tiag, txais tsis tau tiag sis mas nws lem ub lem no tas tsis ncaj yom. Yog tau 3 xyoo, tau 3 xyoo los yog li cas lawm kuv mam kam nrov ib. Ces kuv twb tawm ntawv xyoo 2008 lawm na, ces tawm 2008 tsam no 2018, 2024. Tus laus neeg twb hais lus kuj tas los. Twb hais ua ntej os. Tshaj phom kej. Hav xyoob qeeg mas luaj mas ntxim thaub ko taw dhau. Hu nyiaj sab. Cov hauv paus xyoob no ntse dhau. Cov ntoo no ntxov pov tseg. Ntxov cov ntoo. Muab cov ntoo loj nyob ntawm tsev los no ntxov pov tseg. Cov ntoo ntxov tib hauv paus. Loj loj. Coob kawg. Ntawm no Hmoob laj ceem Hmoob ntes ntes nyuj, Hmoob tej teb no ces, tej teb zaub nyuj no ces ntau tiag tiag li. Tej no lawv ces tib koog hav zoov me me ne, qhov muaj ntxa no. Sab tom no los teb, sab tom no thiaj zoo cas. Sab tom no los Hmoob tej teb zaub nyuj ntau ntau xwb. Ob hnub no ces cov neeg tshav ntuj cov neeg lawv teb heev ces lub ntuj pom dej roob hav tsis zoo li na, pom tsis tseeb li na. Muaj huab iab oo no ntau li tsis pom qhov twg li. Txog npab nas tsis pom qhov twg. Hmoob teb chaws no mas thiaj tseem yug nyuj tiag li. Nyob peb teb chaws mas tseem yug tseem tsawg, thiab teb zaub nyuj tseem tsawg, txog lawv teb chaws no ces huab yug teb zaub nyuj ces ntau tiag tiag, du lug lug. Tej no teb zaub nyuj, teb zaub nyuj puag hauv. Tuaj lawv tej teb zaub nyuj no yeej tsis, yeej tsis ntau li ntau, deb li deb, dav li dav, puag hauv puag tim. Teb chaws npab nas no roob hav tus tshaj plaws. Cov Hmoob no ib txhia tsis kam hlawv, ib txhia thiaj hlawv. Ib txhia ces lawv tias muab hlawv ces av qhuav qhuav, ces zaub nyuj kug sai sai av qhuav qhuav nkig nkig no ces ib txhia tsis kam hlawv. Ib txhia ces lawv kuj muab hlawv tag, tshuav ib co tsis hlawv. Lub caij ntuj nag tuaj mas qhov twg qhov ntsuab xiab xiab, ces yuav zoo saib heev. Hmoob lub lag ceem, Hmoob lub vaj no ces Hmoob tuaj pub ntses hauv no ces Hmoob ntes nyuj ces Hmoob mam ntes hauv no xwb no thiaj li ntes yooj yim. Kub tas tas li. Lub nyob ze zog ze zog ces nws muab ntxov tas li. Muab cheb tag, muab cov quav xyoob luaj tag. Pab tom no kwv nyuj, kwv nyuj los ua dab tsi. Mus ntawm no tom lub ntxa no tso mam li coj tuaj. Ua tswg khi nyuj rau no. Ua tswg khi nyuj rau no. Cov pov xyoob no tseem txhob ko taw rhiab li. Nyuj cab los tso. Lawv muab nyuj khi rau ntawm tus tswg ntawd ua piv txwv. Koj mus cawv ntag. Cawv puas tau koj muab kuv ev. Cov niag tag kis tau cawv. Ntim rau cov taub dej nyaj. Ho me xwb os. Ntim rau cov niag. Koj tsis hnov iab ces koj muab nqos. Ces xa tib pas muaj ceem ntag. Tsis nyob yuav tau nws khwb dej. Cov tswv los yeej tsis pom cov tswv tag li os. Muaj muaj mos tsis os, kuv pais hnav tis ntev na. Kuv twb nqa tis ntev thiab. Tseem muab nyuj coj ntaus rau ntawd. Thiab yus ces du tsis du. Tsis yog los ua npau suav nej kom nej tuaj kho los. Ua txiv mob mob txiv duag tas. Nyob ntag. Es saib los saib yog neeb kaum tsawv los kom tuaj ua xwb xwb li no ces. Ces yog ntawd ces ua los ua. Es saib rau zoo thiab. Tsis zoo, tsis zoo, peb hnub rov qaub dua, peb hnub rov qaub dua. Mob tas li ces hais li cas ib yog qhov no, hais cas ib yog qhov no. Tus mob tsi?